él estuviera vivo y viera esto así, se moría otra vez. Sí. No ves? Aquí é onde recollía agua da lluvia. Que morreu aquí no hospital ou? No, na morreu casa. aquí. Apareceu muerto en su casa o día de Santos Inocentes. Co Prestige, non? Foi. Claro, un mes Murió a de pena. 13 días aproximadamente. El olor era insoportable, él murió de pena. Pola súa forma, porque a parte de arriba son dous cristales que el dicía que utilizaba para absorber o calor durante o día para ter a casa caliente. E despois tiña uns ladrillos de poñer e quitar, eh? E cando había moito calor, Acumulaba. quitaba os ladrillos para correr o aire. Que tiña moi... Sí. Un poquito mientras la niña estaba durmiendo. Ya llevaba 4 años, ela. Sí. Pero como está problema de colesterol. Sí, yo igual. Solamente os gordos. Yo igual, yo igual. Pero ten problema de colesterol. Tiña 8,9, e despois tiña 9,8 ou 11, ou así, unha burrada, va. Unha burrada, un ácido úrico. É mejor comer. E están tomando pastillas para subir, tomar por colesterol. Que yo para el colesterol. Y meter tomo para el Eu colesterol. estou tomando simvastatina. Sí, bueno, yo hai mucha yo sí, le sí, que Sí, son igual. hai mucha mezcla. Bueno, Paquiño, Bueno, foi un placer, chicos. igualmente. Igualmente, a ver si nos dan de cenar. Bueno, algo.